Valitsus kiitis täna heaks plaani, mille järgi on igal reservis oleval inimesel võimalik minna Kaitseväele appi, ilma et peaks astuma tegevteenistusse või ootama kutset reservõppe kogunemisele. Me ei pea seal ilmtingimata kasutama ainult kas siis tegevväelasi või kaitseliitlasi. Meil on olemas reserviste, kes näiteks mingil põhjusel ükskõik, kas ta on jäänud tööturult kõrvale või ta soovib lihtsalt on ise enda tööandja, aga tal on olemas oskused reservistina tulla ja panustada näiteks 4 kuud ukrainlaste väljaõppesse. Siis minu arvates oleks täiesti vale jätta see võimalus inimestele andmata, kui nad on valmis ise tulema ja panustama. Aga see võimalus peab olema loodud, et nad siis ajutiselt tulevad riiki teenima. Aga see oleks siis vabatahtlik töö või see oleks ikkagi palgaga? Ei, ta on ikkagi palgaga, et keegi seda ei eelda, et inimene, kui ta tuleb riiki teenima, isegi tulles tsiviilist, et siis see on vabatahtlik töö. Plaan on osa kaitsevõime tugevdamise soovist, mida peaminister toonitas täna ka valitsuse pressikonverentsil koalitsioonilepingut tutvustades. Ning seal on muidugi oluline osa kaitsekulude tõusus. Midagi, mis tundub juba nii igapäevane, aga on oluline siiski meenutada ja selle koalitsiooni esimene debatt ka oli ja esimene otsus praktiliselt, mille me tegime, kui sotsiaaldemokraadid lahkusid, kaitsekulude baas järgnevatel aastatel on vähemalt 5%. See on tohutu suur panus, see on ligikaudu 2,5 miljardit eurot. Nagu Kreisi Raadio omal ajal ütles, päris 3,50 ei ole. See on tohutult suur koormus, aga sellepärast, et me teame, mida meie naaber kehastab ja et meil on vaja panustada oma püsimisse. Täna klaariti seadustes ära ka auk Kaitseväes tööd tegevate inimeste suhtes. Kaitseväes on ühel ja samal ajal 2 liiki töötajaid. Ühed on kaitseväelased, kellel on ühed seadused ning tavalised ametnikud, kellele kehtib tavaline töölepingu seadus. Sõjast ja kriisist rääkimata, aga isegi tavalisel õppusel tekib selle tulemusel segadus. Et meil ei oleks neid piiranguid, kus me tegelikult õppuste käigus näeme, et seal hakkavad tulema sellised möödarääkivused, et mis on käsunduslepinguga õigus antud ja mis on võlaõigusseaduses õigused, siis need ei ole õppuse raames, kus on 24/7 tegevus. Näiteks kui me võtame ka viimase siili, kus tegelikult lahingtegevus oli ühel hetkel 96 tundi järjest, et siis tegelikult me saame kõik aru, et tegelikult need inimesed ei saa vahepeal pastakat nurka panna ja siis mitte oma planeerimisega tegeleda, vaid sa pead tegelema selle õppusega. Kõik see olevat korraga sõnum nii sõpradele kui vaenlastele, nentis peaminister. Me anname nii oma sõpradele kindluse, et me panustame enda püsimisse kui vaenlasele teadmise, et me võtame kõike väga tõsiselt, mis puudutab meie enda kaitsmist ja oma piire ja enda julgeoleku huvisid.